Makudang-kudang pangupaya kalaksanayang Pemerintah Provinsi Bali sajeroning lestariang seni budaya Bali, sakadi malarapan antuk pamargin Bali Mandara Nawanatya sane nyarengang seniman muda wiadin pelajar. Kasumekenan Pemerintah Provinsi Bali sajeroning ngicen genah saha galah majeng para seniman Bali, pamekas seniman muda kreatif, kacihnayang malarapan antuk ngwentenang malih seni pertunjukan sane mamudra pesona budaya Bali, gelar seni akhir pekan Bali Mandara Nawanatya. Parikrama puniki wantah kaulengang ring parayuana saha jagi setata kalaksanayang pemerintah satunggal warsa. Malarapan antuk parikrama seni punika, majanten jagi dahat becik majeng kelestarian seni budaya Bali. Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, Dewa Putu Berata maosang, malarapan antuk parikrama puniki, seniman muda Bali kaaptiang prasida nincapang kreativitas wiadin makarya parindikan-parindikan sane anyar, mawinan akah budaya Bali sayan rajeg. Tentu kita harapkan di Bali Mandara Nawanatya ini konsepnya adalah bagaimana seniman-seniman muda Bali itu bisa mengadopsi hal-hal yang baru yang dari luar, tetapi tetap menguatkan akar-akar budaya Balinya. Sehingga nanti bagaimanapun juga kita tahu bahwa seni dan budaya itu kan tidak statis. Mereka akan terus berubah, mereka terus berkembang sesuai dengan kekinian, sehingga bisa dinikmati oleh masyarakatnya. Tentu yang lebih penting adalah bagaimana juga seniman-seniman muda sekarang kita ini untuk lebih bisa menyajikan hasil karyanya yang terbaik, tentu bagaimana mengadopsi kemajuan-kemajuan teknologi. Siosan prasida nincapang kawentenan SDM pamekas ring widang pelestarian seni budaya Bali, kawentenan seni pertunjukan ring Bali taler prasida nincapang pangrauh wisatawan. Pamargin Bali Mandara Nawanatya jagi kalaksanayang ring tanggal 3 Maret sane jagi rauh. Darta, Bali TV.